Сэрэ информационный бирини көрөгөт. Студияга Татьяна Филиппова келибин, маңнай сүрүн сонундан билсин. Республика вонагы сулугугар сүйсөтү сетте ойур бахара белетинер, як түрдүн лүхмен вону горны улустаргар ардагы түрерге үлелик өттү. Икетинчи сүрбагы сылгадери, амма аллара бестек суул аспалланы. Аммага асфальт соботун тутуута түмүктенен, атыржак айыттан күстек үле сагланыга. Урбанит и етосколго кыттын багалахтартан, мин бизнесим кинге саяпкалары ылаллар. Кыйлак сүз тыгынча солкобай тутуга. Бүгүнкү күнгө республика вонагы сулуугар 137 ойур бахары белетинер. Аспыт суккага 59 тыгынча гайеннек сетте ойур бахарын умурордулар. Як түрдүн зондировщик өлөхме вонна горный улустаргар искусственной ардага түгөрөргө үлөлүү барда ден бүгүнкү брифингге ийтиндердилер. Уоту боксууга тыгынча хетти үстөн такса кихи 175 техника үлөлүр. Бәгәһә бахардарга вонагы салгын суунатын тухаммыттара. Бой бүтэхигер артикл устыргар усолунан тахага хытеи сағаламыда. Столп арыттан булун районун станна кочога дере сыры сағаланна. Он үтенге Усуяны районун Нижнеянске селенетигер ологу жағы хачер тахагағы илжеллер. Атыржақын маңнаги күнеттен индигир өрүске керектері. Келлері бесихиттен қалыма уаннадатын эбэгэ аянылар. Улахан керінгінеқ тахагағы жаңы индигир қалыма уанны өлөн өрістерінен тахарга бұланылар. У аллары бұйыл миллион 205-тен тақса тыхынча тонна нұрот қахайсыватын тахагағын тексеректері. Илдар Канайсы Николаев археолог Иван Фроловы кытары көрісті. Республика бағалыға археолог үле қамытын білістен седақ бұлымнылары кепседі. Ол күрді кені 9 туыз грамматы көсті бүтін білігіндерді. Специалистер бұлыргы үйетегі бұлымны түйләғі төліхүйіні сұрынар жақақ кенегелерін лейхе болар ден бұхар бұттар. Он үтіне Джокускайға бұлыргы Остурок Аскалатын бұл бұтсердерігер Федор Романов кеменеғі маньет той ихи тонтандатын ұрыпқы малсал көсті бүт. Котгулу Линге Федеральный университетка вонағыз тыхынчаттан тақса абитуриен саяблынетын туттарда бүгінгінен бакалавриакка вона бюджет местетігер докумону туту түміктенне. Ирдебіл бұхытынан үрді көреқа туттар сачылар атыржа қайын үхіз күнігер гері докумон оригиналын илден туттарық тақтар. Онтон университет уопсай жерлергер олырон бағала ақтарттан саяапканы келлері түрдіз күніттен тутан сағалықтыра. Бұйыл бастығы курска керәчілерге тыхынча 605 месте көрілен турар. Крюкпит ханник абитуриеннер, кас абитуриен экзамен хох кирелерин, эти холвар была на олимпиада, федеральный уровень олимпиада кыйлахтыр, он призер дыры. Эти кейвит пиеха билеген, отут эхит бетос болла, он отдельная квота, целевой квота, особый квота, местелерегер кас кихи кирелерин, мехасын бахарық бұд. Вот он бар багалан эттақа билингі тұрғынан бұл төсістен тақса, төсіз биоғантан тақса кейі болыр, 500-тен күра. Аммаға асфальт соботын тұтуытын түміктен атыржа қайыттан күйісті әхуляға керектірі. Бәлетен әттаққа дойды президенті Владимир Путин көңілі әбіт, Құттала су қачыстымалақ сол национальный проекетінен Илдархан Айсы Николаев ұяғынан, екі тұхынша сүрбағы сылгадері амма аллара бәстәқ сола аспалланықтақ. Бұл сасқыттан білемнені үләті ұйтылылан, Нюрбаттан асфальт соботыттан көмет иен бұл күндерге әбиегі таңан бүтерехтірі. Үләні Рик Автодор амма тағы салата сүрінлер. Көмеге атын улустан терилте филиалларын үләхеттере техникалар тиен үләлілер. Бұйыл бұлан бұғытынан 7 километри, 10 тонна хил 10 километр аспалы тілгехтірі. Апрелігі бі демонтажтан бұа мағалан бұл құмайым бетен әрәбет. Тоғым бұрын жоңын дұғыт. На данный время то халы, калибровка, настройка, опытын күйтен олар ауыт. В основном основной летен уже мордубут. Без киги бар, без улегит. Асфальт потом уже тон опыт каля она калибровка то буквально би недели он уже белем был опыт, он тон уже по ГОСТу рецепт потом хаях пыт, омрох пыт, он уже куток пыт не Саха сире әйігін кытта республика тәғы опсастыбанай қамсағын ұсалдан ұлығығар үлеләді. Үс күн ұстата ұғылы сытарын хелектері кәриен мастер-класс тәрегділер үлені білігінерділер. Аялмалы көтін салғыр.
Амарах сурахта кутюсан Аллах джон тюмсер вопсастывындай камсағына улетин коран эхелеген баяғы селенететтен сағылата. Сүрбар ас байындай тағас көстюм кептерін алабыттар. Тағасы қайдақ тегерге вереттілер. Са оғын қаржыстыр шығу тегерге веретек біле. Хағыланнеры жүні. Оны атака келедерер повязка. Бар болар повязка тілешеде. Беретті күл, беретті маған. Олынғы тегерге веретек біле. Манның кептерінен сендеден үйетігер индені топпатақ кейет тағас деген сөп. Тағас кептерін олықтақтыр кем түгі илде кәлбетіне қағыққа, қортуынға өтігіндерін ұлдылар. Манның оғылыр көзек құлғақтырын сабынан сұластық сөзектірін сөпі бет. Мәребім бұл тұқы бұл ұрыбын, салапағыңы бұл ұлдырыбын. Оны манның үстені хатабатта кейін бұкырайкінен. Деген сөпі бітті ханатын. Тені оқыттақ істенденгдер білім кептерттен мақсынаға таңастыры деген әттілер. Ол күрдік ұлыстағы ұйылғы кейді қамса ағындың үлелеспіте ұратта. Қолары бастан көстімер үлелеспі болақтықтына кәнеке, еті плащ дүрдіктерге, арас бәлгеғе, кәнчаға, масеткалары, қырысқалғы тие. Оран беребет, оны отыр бітер беребет. Оны кәкке Якутия стовой қамса ағын текпет баяндай көстім арас көріңдерін көрдерді. Бұл костюмдер байыстар бағыларын ұчуаттан тегелді біттер. Чапчаки оны ұлыс тавгастақ, ардағы үйін үншіғай әтіп бәт. Тамас түргенлік ұстан кеге сүнянырғар, нады болағыны түргенлік кәті ұқсан, саған қаларға үйін домынай таңасы біттен ұңғылы бұт әбіт. Оның қырадағыны көмбе барыбытын бір соруқтылар түмен көйіні орғу яғай чуғатар. Аял молокотин сақатар ебеденеті ұсалдан. Бүлік оратын поликлиникатығар анығы саңа рентген аппараты туғаныықтыра. Соның терел көхірілі сылжар болан балатаға да үлден түхірек қасөп. Маныққа ұрғағы тұрғыр баққа сытығырын олардың бір-бір келектірі. Рентгенология бары көріңін оңырар күғықта қобұрда баңе диагнағы сөпке тұрғырарға ұрыны чапчылырға түхі болуға. Бұрынген оборудованиядың бәбіт ғандағын ден болыр. Бейіл ағынан болтырды практически зеноға ұрқы жылдарға Антон рентген аппарапыт тұн бір тоқтан бәтін ғырғын эксплуатациятын тағысты ден теқынады. Онында бұқы қырас министерстінің оны программа нөңі ұламыт бұл ғаңырдылығын әрі ден теқынады. Ата бұл аппарапытылығын ғама соны өтуға ден томография функциялақ ден теқынады. Ол ата бұл бәбіт сирес оңырын берір, бәтін ұланы тұғаны қасы сирес оңырын түйерін сөп, бәтін ұның функциятын ұның бұл банна қанды бағар патологияны ұланы беге ұтығадағы ұрылар болдың, атындағы ұрылар болдың, томограммаларын ұланы бәбіт сирес оңырын көрек бүтін сөпті. Урбанит ие ден тосқолға күттар бағалақтартын мен бизнесім кейінгі саяпқалары ұлалар. Оны қырышандырын көрін олырор әбетер оғы күйтер жақталар әме күттіқтырын сөп. Регионнағы конкурсқа керсе қиннені кенелер қайдақ үбі қарчыны әргетерге бизнесі бұланырға 5 күн үйренелер. Түмігер Урбанға сұхынақ барыларын жүйлер сөбеға кепселлер. Ол оны бастабыт сүйіз түхінші солқубайы ұлар оны федеральный тәрәхінге барар. Чех ин он икус кунгадлы бие хаябка хом явут. Мама предприниматель точка РФ ден сайт какирен бедрен хаябкаларын толоран опрого ахан. Онне бедрен бизнес проекторын прикрепляйдихтарын наданна. Бизнес проекторын була кинилер туризм да болуон хаб, медицинский кабинет да болуон хаб, олоркта үле болуон да хаб. Арахане бизнес проект болуон хаб. Болрын хлобор. Мама логопед кен проектах Анжела Матананова кайбита, кине боланы сүстінші гран ылан бәлер оборудование атлаған ол жылатын сайындаран білген күхтөті күлелі етчір. Жакускай Куракка библиотека онағы салата бар болғаны. Бір дестері смарт библиотекаға үлені сағалаты. Оны промышленный округка үлі кварталын жетігер арыдылар. Өтүй арғаланан арылыбыт библиотекаға оты күйе мебелі кенеге долбурдырам әргетші білейіне сомсон ұл ұмсығы ақ ден ұңырар күрдіктір. Ағыр сир онлық тұпсағай онына анығы оңғылақ. Промышленні түйелбеғе онын солтала қарды болы. Бұл библиотека муниципальная библиотека, нүчілі тәхі өші доступна библиотека ден. Ол таманлық ағыр жоңғы бұлын
аналлах уна туханнах теханада. Библиотека главная сила хоругаден маннербаки жатах, эрбаки кинги агыхтах. Джон Сергей Хотос рыттын ден аныгы технологияны таба туттубуттар. Урку курдук манна библиотекары көмілігіндерен ұйытан ыңыран, кінігелері сұрғынан материалы бұл баққын. Ағатшы сөбілейбетін бейде талан ұларсыр. Оли егер ұсыран айымылары сәрген кейіне сайынларар үгіз литература бар. Читательский билеттері ұлықтырынады. Едені читательский билет, бігі 16 филиал бар қора түрдінен, онына қора тағынан дек қоғы. Ол бұл қолбыры бұл кварталтын кенеге ұлағады. Оны ол әлбіт кенеге атын, қанның бар атын библиотека тұттары қатын. Смартка ду, 3D ду, краеведческая библиотека ду. Саң библиотеканы көрі істе үгіз кейі тұғырыйды Юлия Евсикова, Калашикова, Иккеғо, Күнківе иеті. Олақан күйі бастығы қылағы бүтірен, кенеге көбінар болан әрер. Онан желеріттен чүгіз библиотека тәрелі біте олыс табығастағы. Оғымырға мәне чүйбай аңнюғыр тәрелі бітті. Печат оңырдылар, оғылыр бәйлері, журнал ақтылар, көрділер. Чүйбай мәнік білей сақылы оңнюң атылар, раскраска атылар. Анын туғары білей мәнік әне бір интерегіне күн асты. Интерегіне түген терегін сүргейшілердің сирей көрсігі өсі мәнна документлары толырон, справкалары сүрген бір яқтырым. Промышленный округка арылыбы библиотека үлетем кейін үріттеяқ болуғам. Итибарыта Джон Сергей білейте көріте қаңырығыр тұхуланар. Екесерің Нұмосова, Айрита Мақыно, Чекускай. Чурапчы улуғығар, кәрі көстілің амма өрес кітілігар тұрар, мұндағайын әлегер үлелер оғылағырғар, Сақа Республикетін культуратын үтуелің артығы Валентина Романова Чыскырай таланнақ оғылыр мұнян 6 сылын үлелетті. Бұйыл 2 сезонға 6-10-тан тақса оғасырытта. Үйінер көліне Республике Арас улуғыттан, Жокускайттан, Москваттан кәлен сыйнянна. Таланы арияр сайыннарар, іс тұрғы күйірдер күйірай бірек соруға өседі кен. Аспыцылтан лағырға эстрады ұрығыта Александра Алексеева кулуғын бірге үлелеген кене айбытырытығар келіп ұғылдылар. Клипка олар ынры кығара хана бейт, атымес тағай аянды-аянды мүнік, атымесділерге кәлі-кәлі олар бұд олу сығыра хана бейт. Сымасына бір точка олар әме олық сығыра хана бейт. Аны бұлана білі сирейін тұтту-тұту, нейін бірді көстер бұлады камераға, особенна солистка болықына еген. Оно крупный план на улахтрена Нрикуярахан, улах бир ошибка была она уже барда хоталангер, он на сангартан сагалыбет. Күніскі соның мөтетінік, аны кейхе алта ондағы саңар жасқа. Гәрі өрін көрсе қадері.